Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGB. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po may mga birthday dyan? Habarday. Mga tugang para po sa gusto pong magpaabot nin birthday greetings. Ngunyan tabing pagkaaga, mag-text lang po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po duman sa mga birthday celebrants natin. Si Ringman Tabi sa Technical Department, kasabay niya to si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mardela Cruz, sa Manibela Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kumusta lamang po sa tuya ng mga listeners dyan sa Bilog na Daraga Albay. Good morning Legazpi City. Kaiba niya to po dyan sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Sa pagi po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay dyan si Alar Mario Joshua Bino Jomar Bien Karen Ala. Asin po mga tugang ang sa tuya mga interns. Hali po dyan sa Bicol University. Maray mga kwan natin, mga birthday celebrants natin, mga lulo, mga lola, mga tuoy, mga teachers. Good morning, Tabi. Busy ang palibot kan Legazpi City ngunyan. Igwa tabi kita ki Palarong Bicol. Yan, Kumusta po ang mga teachers natin dyan na mga assign sa mga eskwelahan, sa tuya, tabing mga billeting centers. Maray na aga po sa Indogabos, Basta lamang po sa tuya ng mga billeting centers. Chief Ramer, sabi ni Dr. Alan Lucanyas, nag-send ka na naman Tabi, nasa abroad ka naman. Pasira ba Dr. Alan? Kurusingon taga pag nailing taga. Hain ka ngaya po. Nata, gano'n kayo doon ako, nasa abroad ka. O kung bako ngayon, wala ka dyan sa DCGB. Ayun na pangyari sa Maabaka. Pangyari sa Maabaka. Good morning, Tabi, amigo. Baysa na daw to sa aga. Actually, naging mata ko mga 4:15. Maatab ko takong alas 4:30. Kung sa pag-iisip ko, nga ko, dahil pa man si Chief Ramir. Nga ko, magkaroon nga ko alanganin man na mag-atab ako. Oy, olok. Olok sana, boy. Olok sana. Sabi ni Manay Merly Caceres, wow, congrats on time. Ano naman ay Merly kung kudutunta ka na sa rawayon ka. Good morning, amigong Jonas Rosal. Maray na agad Tabi sa say mo.
Siring man. Good morning, tabi sa mga kwa natin, mga travelers natin na mga nakatutok po dyan sa satuyang mga auto, mga vans, UV Express. Dyan po sa Premier Distrito ng Albay, nakatutok mga tugang sa kwan. Nakatutok tabi sinda sa 106.9 WGB. Buda tabi mismo digdi sa DCGB 729 kHz. Tabi, maray na aga po sa Indo Gabos. Great balls of fire. Sabi ni ano yan? You came along and moved, honey. Sabi ni ano yan? Sabi ni ano ini? It's just great. Pading Ray Romero. Baby. Ay, sandali. Asan na yun, Sabi ni Pading Ray, good morning, Padi. Urog karahay an maging mapakumbaba, magin sa kamagdanay na duka, daiki sa magin saro kan mga mapaabaw-abaw, sa kamakihiras kan sa endang sinamsam. Siring man ang naghihinanyog sa katukduan. Magiging mauswag palada ng tawong nagsasarig sa kagurangnan. Mga talinghaga sa 6-19-20. Happy and blessed Monday, everyone. Yan, Salamat, Padi. I love you. Ngirit-ngirit sana kita para maugma. Yan. Sabi ni Pading Ray, wow, Padi, ikaw ba yan? Ako ito, Padi. Latosonta ka dyan, Ikaw ba yan, Padi? Ako ito, Padi. Good morning, Mantabi, kay Busing Leonito Gaviria. Welcome to Legazpi, all the athletes of Palarong Bicol. Thank you. Mga celebrants natin in the morning. Uy, may mga travel, Real rap, the bloody show is fun. Come on, baby. Run crazy. Kumusta lamang taban sa tuya ng mga birthday, mga travelers natin in the morning? Okay na to. Sige. Sa mga kwa natin dyan, sa tuya tabi na mga, ay sandali lang kumusta ang kumpalan sa tuya ng mga, Drive a man insane. You broke my mga senior citizens daw. balls of fire. Diyan tabi mga tugang sa Daraga Albay. Yan, okay? Came along and moved. Sige. I've changed my mind. This girl is fine. Sige tabi, okay na tayo. Kiss, baby. Sabi ni Renen de los... sandali lang. Good morning, amigong Renen. Baby. Sige, tignan mo kita sa mga marhay na bareta sa pagkaaga, mga tugang sa DCGB. Good news tayo. And you rattle my brain. Mga marhay na bareta, mga tugang sa DCGB. An marhay na bareta, dagugan nindo ini Sabi digdi, Fire. kan mga nakaaging panahon pada atabi, You came along. nagiging parte na nin pagkaon kan mga tao ang ubak nin orange. Ang ubak nin mga oranges, nagakatabang da atabi para mga tugang mabawasan ang kolesterol sa satuyang lawas. Napagaraman sa informasyon, mga tugang na in Chinese medicine, ang orange peel, yan baga tabi na ubak. Traditionally, pinagagamit da tabi para ma-improve ang digestion kan fatty as in rich food. Ini po mga tugang na Chinese cuisine sa iyo da tabi ang makukuha ang mga ingrediente na pinaghalo mga tugang sa karne tanganing maging manamit ini. Ang ubak nin orange, iyo po ang nakakatabang para magbaba ang lower cholesterol better than some current medication. O talaga Nakakatabang databi para magbaba mga tugang ang kolesterol, Mas maray databi sa ibang mga bulong without the side effects. Oh, talaga Day tabi mga tugang nin side effects. Sa pag-aadal na pag-araman mga tugang na ang compounds na yaon tabi saro sa pag-aadal databi. Igwanin sarong compound na yaon sa ubak mga tugang kan orange. Iyo an polymethoxylated flavones. Dahil ko alam kung tama ang pagka-pronounce na kayo ni. Tama ba? Tama ba, Dr. Alan? This is great. Polymethoxylated flavones. Ang spelling niya Flavones. Yan. PMF. Na magkwatabi mga tugang sa ubak nin orange
na asin nakakatabang na tabihan para bumaba ang kolesterol o LDL na din manabagay na naapektaran na naapektaran tabi ang good cholesterol oy maray iniya. Tamay mga bulong baga kaya na pangpaluya ngaya sa bad cholesterol pero apektado da tabi ka ng good cholesterol. Kaya sigon sa mga eksperto next time da tabi na magluto kita nin mga karne mga tugang na medyo mataba pwede mo da tabing haluan mga tugang nin ubak nin orange na saro sa mga ingrediente. Yan yan tabi ang good news. Mga tugang nyo na pag-aaga, hindi po sa tuyang morning hirit sa DCGB, ang paggamit tabi nin ubak nin orange kung kita nagluluto. Yan ang marhay na bareta. Good news. Mga tugang sa morning hirit para po sa satuya na salud para po mapagkarhay mga tugang an sa tuyang salud asin makatabang lamang sa tuya tabi na pangural daw na pagkabuhay. Good morning kay amigong Jay Aconia. Good morning amigo. Recorded tabi ni. Latoson ka dyan na. Pagkalaya Jay. Kaya kasi Dr. Alan na, si Dr. Ano ngayon tabi? Live. Yan nga, yan ka sa abroad ka na naman ngayon yan. Nasa abroad ka ngayon yan. Ano nga, recorded. Sabi ni Francis Jim Nunez, ayahay naman ka ini mga para-tricycle sa Legazpi boundary permit. At ayo na nga ni Ana. Sana daing reklamo Sana po daing reklamo may kinaraman mga tugang sa sana daing reklamo. Balls of fire. Sana po daing kireklamo mga tugang sa tuya tabi na palibot. Alright, sige. Aramon tanaw mga tugangan mga buwan namanong report hali po dyan sa luwas na sa linya Alarmario. Good morning paring Al Kamin, kumusta dyan? Morning, pare. Smile. Pinasalamatan kan liga, kan mga barangay, an dakulang tabang asin pagtao nin mga programang panbarangay ni dating DILG Secretary Benhor Abalos Jr. Sa pahayag ni Bicol Regional Chairman kan mga liga, Board Member Siam Ismael, na sa ngunyan pinag-implementar ninda sa mga barangay sa kayan memorandum kan DILG and weekly na operation linis asin kadakol pang mga memorandum natin gisunod kada liga dagdag pa ang suporta kan DILG sa mga fasilidades kada barangay bagay na na-apresyar ini kada liga sang katutak na mga programa na naimaliligawan kada liga. Si Abalos nagbisita digdi sa Legazpi dahil siya ang guest speaker sa opening kan palarong Bicol. Imbitado siya kan Ako Bicol asin ni Alcalde Pino Garbin Jr. Sinabat man ini kan iba pang mga alkalde siring kay Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig. Yan man si Humiliar Mayor Jorem Arcangel. Yaon man si Vice Mayor Mark Aguas kan Santo Domingo. Si Mayor Ami Villanueva kan Tiwi. Si Mayor Alan Arandia kan Piodoran. Si Mayor Domingo Escoto kan Uwas. Mayor Chino Garcia kan Ginubatan, and Representative man ni Mayor Ching dyan sa dito, and Representative man si Daraga, Acting Mayor Junji Hausian, and si agom ni dating Mayor Awit Baldo, si Mayor Edsel Villesa kan makakay asin iba pang mga nagsarabat kay Abalos sa pahayag kada liga sarong dakulao na bagay na naitabang ni Abalos kaya bagay na dapat lamang apresyaron ini sa pagbisita kani
kaso hapon hindi sa siyudad din Legazpi. Kaya pa ang karas kan informasyon, digdi sa lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat paringal sa mga bareta. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Karen Ala, 18, makalipas ang alas 5 in morning. Good morning, Karen. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag tama na bareta, 13 million pesos ang itighagad na supplemental budget kanong Sisina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Sangguniang Panlalawigan ng Albay para sa dagdag na pangaipo kan ospital. Sa ginibong pagbangog sa komitiba kan Committee on Budget and Appropriations kan Sanggunian, 52 million pesos ang pangkabilugan na supplemental budget na pighagad kan JBDAP sabi EDP. Halagad ang itigdoon dyan so 13 million pesos na iksabing pangpakalpak mga ekipahes arog kan mga additional na hospital beds. Dahil kasigun kay Dr. Dominador Concepcion kan JBDAP, kay puhanan panindamin mga dagdag pang hospital beds as in medical equipment hospital na ini. Dahil sa ibong kan mga loan as in ekipayos na itigdoon sa indakan departamento de salud, may mga ekipayos pa sindan, kay puhanan pa na makuha na wala pa sa hospital. Un kaya, ang siring na kahagadan kan JBDAP, lakdang naman nga ni IDP na may precision na sa lalong madaling panahon ang mga hospital beds na sinabing ibubugtas nila pero sa presente duda sa bagong building kan JBDAP alagad inabisuan tabi IDP kan komitiba si Concepcion na kaipuhan magsulitin muna ang hospital sa komitiba kan listahan kan total breakdown nila kaining 52 million pesos supplemental budget lalo na sa pupwestong hagad na pondo na 13 million pesos. Salamat, Karen, sa mga bareta. Hali dyan sa luwas. Alas 5:21 na. Uy, sumay mga birthday tabi dyan. I-text na tabi sa tuyang mga birthday greetings. Papasadahan ta na iyan mga tugang mo niya na pag-aaga. Birthday greetings natin. Kaiba ang Legazpi sa transport strike. Day man po kibareta bagang nagluwas digdi. Day man daa. Good morning po. Pabati po happy birthday sa pinakamamahal kong gwapong asawa, si Gino Sido. Ingat ka palagi sa work mo. Ayan ha. Good morning. Nagsimba ako Sunday morning. Dakol na kapila sa CR kan St. Raphael Church. Tabarado daw CR sa Legazpi Port School. Talaga? O paki-verify na kayo ni mga pag-iriba? At mga ano yan, mga pag-iriba, paki-verify na kayo niya. Talagsimba da siya kaso hapon sa St. Raphael. Sa mga tao da tabi nakapila sa Legazpi Port, sa CR kan San Rafael, Salbatana. Bata yan baga dyan, gardit man sa nagayoda. Tabarado da ang CR sa Legazpi Port Elementary School. Sige daw, sige daw tabi, paki-verify daw mga amigo. Tasaro na isus ko. Nata digid nasurup sa kuan adi, digid sinurup so ay dai sinurup. Digayod pig diklag ano. Digid ginamitan kan utong so pang diklag. Okay, maray na agatabi sa Barajas family dyan sa Rawis, Legazpi City. Happy birthday kay Rafael Maraya. Yan, happy birthday Rafael Maraya. Happy birthday. Kumusta lamang po ang sa tuya ng mga birthday celebrants dyan? Kumusta na tabi kita? Okay na, dito tayo sa iba pang mga birthday greetings natin in the morning. Birthday greetings natin. Good morning, sabi ni Ana Moyna. Good morning daw sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Sabi man ni Bongjel Armario, good morning Henry, maurag man ang lugaw. Maurag man sa logo ang balatkan sa talaga? Masiram sa logo ipagbugtak ang balatkan sang kiss? Talaga? Salamat tabi busing. Yun ano? Maray palan sa lugaw iyan Dengo na ko lang na arama na. Salamat tabi Bongjil Armario.
Maria Victoria Magdaong nasa Castilla Sorsogon, Cha Puring Almelia, good morning man. Chit Ate, good morning. Nilda Osabel. Good morning nga kay Karen Ala. Nicole Osabal, good morning. Ay, Nilda Osabel, good morning Tabi. Ria Naag, Marinaga po sa mga taga Makalaya. Yan, Tangway Nancy, good morning Tabi from Sipi, Daraga Albay. Sabi man ni Rosa Bites, pabati po happy birthday kay Rose Ann Basilan, San Pedro, Bakakay, Albay from Tita Rosa ng Malate, Manila. Yan, good morning. Tama po nga iyan, sabi ni Franco Nino Kilingan. Yan. Okay. Sige po. Talaga. Maray pala niyan, ano? Maray pala niyan ipagsabay-sabay mga tugang dyan sa kwan, sa tuya tabi na, ano yan? Sa tuya tabi na mga pagkaon. Lalo na tabi sa, ano yan? Sa, ano ini? Sa lugaw. Yan, ha? Sige po. Bueno. Ang sa tuya tabi na mga birthday celebrants ko yan. Thank you. Mamaya naman yung iba, ha? Dahil na, okay na, ubos na. Mientras tanto, alas 5:25 oras mga tugang sa satuyang programa. Nasa linyaman si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Kamin, kumusta ka? Yes, morning BP. Maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay Ma'am Hene Lumibaw, kan Bicol University, and kay Dean Rosefi D, kan Bicol University, Ginobatan Campus, Tabi, BP. Mientras tanto sa mga dagdag niya tong bareta na inutan palugod na proyektong Patinampo, widening, digdi sa barangay Salugan, sa Kamalig, kan mga proyekto na yaon digdi sa area kan Banaw, sa Banuan kan Ginobatan, kung saan kung matatandaan, inuton pa ini na nagpuon, pero magulbulon tabi bibi ang talagan kan na trabaho, maswerte ang kontraktor digdi pinainin na didiskuido sa ibong kan an so original na tinampo pagkatapos sa bagong tinampo. Minsan bako pantay maray nganing dahil ni na didiskuido digdi, pero ini kumpara mo digdi sa patrabaho sa may Banaw, ang kontraktor gari may may feeling nin pagiging responsable sa pagsabing itong dugtungan BP pigtatakip ninda na dainin mapalos o makalusot duman sa Narueda, duman sa Awang kan lumang kalsada sa bagong kalsada, pero ini dahil pumasabutan ko natatadai ini nagkakatarakip na mga kuha na ini. Dahil nadudugtong ining mga gilid kan original na tinampo pagkatapos o bago ng tinampo. Kung nagmumotor ka digdi ba ko kakabisado sa lugar, pwede kang sumimplang tabi BP. And aside ka ini, an mga warning device ninda, so mga yellow ribbon sana, protol na, nagamotor ka, pwede kang masabita, mapuruputan ka maray nga, talagang maswerte pa man, dahil man nadidiskwento sa lugar na ini. Dahil masaputan ko na rin ini matatapos, ngunyan, bira naman kitang nakakahiling na may talagang puga-pugang tapuso na ini na magtrabaho sa proyektong ini. Ini Transparency Board, BBP Information Board, manungod sa dalagan kan proyektong ini, kunwari ini matatapos, si isa yung kontraktor, ura lamang kilaman o kaya nakabugtak digdi sa gilid kan na tinampo, kumpara kan mga proyekto digdi sa 3rd District na kumpleto BBP. So, yun an ngalas kan na iba, sa ibong kan talagang baro doon ang dalagan ka na proyektong ini dahil kung nangaranan ng kontraktor tayo tanang inaranan ini na pagparabarita tanabagan mga nagtalikod na daw, pero hanggang sa ngunyan talagang dahil pa natapos-tapos nasabing proyekto dahil kitang reference kung no rin talaga ini matatapos tawara nga ni kita ni nahiling na Transparency Board.
Yan, tabi BP, ang sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Yan po ang mga bareta, ngunya na pag-aaga, kasabay yung mga tugang si Jimmy Nasalita, sandali lang tabi Jumart, 5:30 na. Si Pading Mar, wala tabi dyan ano? Wala, tanakalib si Pading Mar, nagpaaram sa kuya eh. Wala dyan sa akwan. Okay, nagpaaram kaya may kwanda siya. May importanteng mga personal concerns, kaya nakalib mga tugang ang satuya tabi na ano yan, nakalib tabi ang satuya na news director. Ngunyan tabing aldaw, ay sandali, tapig dadaya lang ko kaya ang pag-asa. Sandali lang Jomar ha. Bakit kaya? Ay, baka sala lang so napindot ko. Tuda ko sala so sa kuyang napindot. Ay, yung mananggad. Kaya daw, alright, sandali ha. De magpara hiriro dyan, mga morning heriters natin. Ay, ano ba to? Di pisilon talaga pag ano yan, pag-asa. Sige daw. Alright, ito. Baka lamang Francis Jem, baka lamang duty ngunyan si Alexis. Francis Jem Nunez. Migo, baka lamang duty ngunyan si Alexis. Daw, iligon tada kung iyo lamang ang duty ngunyan. Good morning, Sir Ariel. Yes po. Yes, sir. On there ka po sa DCGB. Ano pang latest forecast? Go ahead. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngayon na Leonin Lunes. Nakaka-apekto sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Samantalang nakaka-apekto pa man duman sa Northern Luzon ang Northeast Monsoon o Doros Amihan. Hindi man sa Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat man na pag-uran, asin pagkikilat pagkaguldol. Paluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa Sirangan hanggang sa norteng Sirangan at Mamatian, na may banayad hanggang sa katamtaman man na pag-alon kan kadagatan. Agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang Saldang, masirang alas 5:47 nin aga, masulno pa siya na alas 5:56 nin hapon. Alipurigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Salamat, Sir Ariel, sa mga headline o kaya sa mga bareta may kinaraman sa kamugtakan kam panahon. Sige, i-text ulit mga birthday greetings. Babasihan tayan, babasahon tayan. Makalipas kang report ni Jomar Bien. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, linangaw ang ipinaapod na public consultation kan piyesa o ito baga BP Henry na OTIESA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority sa Banwaan kan Santo Domingo, Kasodma, may koneksyon sa plano na pailawan an mayon. An TIESA nagpapod nin public consultation alauna Kasodma, pero garuday man ini properly disseminated. 7 sana ang nag-atindir, 7 persona ang uminatindir sa ginibong public consultation Kasodma. Ang mga nagaratindir, mga halos taga mga Santo Domingo man sana, igwaman na taga provincial government. So, dai nagkaigwanin magayon na dalagan sa public consultation. Dai man may kukonsiderar na public na ito, pito-pituhin man sana. Ang plano, ipagpapadagos itong naunsyaming programa na kan 2018 or 2019 pa ata yan na proyektong iyan na pailawan ay na sa ibaba sa mayon parte kan magigiday ning dagdag na tourist attraction sa Albay, pero dahito na pursige bigla na salang nagbutuha ining TIESA Giraray sinda ang nakakontrata para sa pagbugtak kan mga
street lights duman sa Mayon. Nag-inguwa na magkonsulta sa publiko bilang parte kang proseso, pero pito sa naso nagatindir and gadak lang ka nagatindir halos gabos kontra sa naunang bita na plano na may pundong 1.3 billion. Ipig tatawanin doon kanibasa nagatindir na day dapat hiroon ang naturalisa kan Mayon, lalo pa may mga nocturnal, gusto sabihin, may mga insekto, as in creatures na dapat tururugan pagbanggi, pero madidisturbo sa natural nindang dalagan kan buhay, kung dain ang banggi diyan sa lugar ninda, kapag kabanggi maliwanag, apuera pa kan posible pa daw na distroso, nadidarahon pa sa ibang distroso na didarahon sa environment. Kaya alos dahil positibong nakuha na response ining TIESA pagpompoon kan ano yan, public consultation, tapos tulos ipig kakangalasin ko, bigla na naman sana nagbutuha ang programang ini na basado sa mga informasyon na nakuha kan DCGB News. Pero kasabay na ini sa GAA ang budget. Kasabay na sa GAA ang budget. Kung deugaran kitang nakuha na pwedeng direktamente makaulay, dapit sa bagay na ini. Pero baka sa dyan sa syudad dyan Legazpi BPN ring, ngunyan na may mga officers, baka may mga tao kitang makuha dyan na pwedeng makataunin mas malinaw na paliwanag digdi sa biglang pagbutuan na naman kan proyektong ini na dai na nalawos ka nakalis na 2018 and 2019. Ngunyan, basado sa informasyon, may pundo na naman na nakasabay sa GAA para sa 2025. May taga-Chiesa na yaong kasuhapon, Jumar. Wasing na nga Kaya iyan, kasuhapon, abang may kasibot-sibot kita digdi. Ikaw nga yung public hearing, nakauron ko si Vice Mayor Mark Aguas. Ano nga niya ako, Vice, na ang sanggo ng bayan, na-imbitaran ka mo? Nga niya akong ideya. Di nga niya kami na ka-ideya. Pero pinaling sa kuya, so mga pictures na naghahanda para sa public hearing, dyan sa Gregorio, ano yan? Gregorio Potenciano Recreation and Cultural Center. Nata daw ta dyan giginibo sa public hearing, bako sa halimbawa nga sa Legazpi, nata daw tabako dyan sa Legazpi, dyan sa ginibo sa Santo Domingo. Dahil tamaraman ta, ako nga nakikingman, 1 to 5 ang schedule. Oo. Pagpalo, dinaraman ko, alas 3 na. Pagpalo ko, alas 3, marara na, tapos na. At akaurong ko si Vice Mayor kasuhapon. Ano nga niya ako, Vice? May aram ko. May pinaling sa kuya na, ano yan, na, nga niya ako, may ideya ka? Dahil man niya kami, ako nakareceive invitation. Ako nga acting mayor kan Santo Domingo ngunyan. Kaya man siya nakareceive. Pero, ang aram niya, nagpaaram, sigurado nga ako na may nag-apply nga ki permit para gamiton nga ang Potenciano Gregorio. Di man yan magkagamit yan. Kundi nga ki application nga sa lokal na gobyerno. Baka sa endang opisina sa tourism, sa budget, sa Treasurer's Office. Kayo, tamaging sa, nag-follow up ako sa Philippine National Police, daing coordination sa senda, na normally, pag-arog ka, nag-coordinate sa PNP para matawan ki sa traffic, kung halimbawa, o kaya security. Wala man, sabi kan mga pulis. Yeah. Yung nga, maski si Kwan, maski si... BP, tapos na kamidbig ko sa Santo Domingo, dahil hindi araram. At nangas na maski si Mayor kasuhapon bago kita mag-cover kan opening kampanarong Bicol, nakauron ko si Mayor Garbin. Dapat ko man si Mayor Garbin nga ko ara mo tabi ito iyor na kuan na schedule nin public dahil nga akong ideya kanya ko sa Legazpi dahil man niya pinaabot sa mo yung informasyon regarding dyan. Sabi daw, kita, kung naguluwas iyan, nagkaigwa kaya, nagari kulang ki-informasyon sa iba niya to na mga lokal na gobyerno. Buda, sa mga organisasyon na iyo ang dapat makasabot kaya na pailaw na naman dyan sa Mayon Volcano.
Wala man yan. Yan Pwede palang ditakip. Jumar, kwan yan, feasibility study Oo. and formulation of conceptual design of mayon lighting of the Bicol at the Bicol region. Iyo. Hapailawan, so mayon pananggad pala. Oo. Okay. Sirang taga-chesa na yaon lamang. Kaya nung naka-check in tapanap ta lamang. Oo. Ang pinangalasan ko ni BP Henry, kung tama itong door na nakuha ko, may budget na ini. Kaya ba na sa klaa? Dapat ngayon, makonfirm ta kung totoo yan ang may kasabay sa gaata. Nganing sigurado kita. Iyo. I-confirm mo kung totoo na 1 point pera? 1.3 1.3 billion. billion pesos. Makonfirm ta ngayon kung totoo yan ta. Ano yan? Buda, siyempre, araw ka ng chesa. Dahil na makondak feasibility study, kung dahil mananggal budget yan. Pero dapat masiguro ta kung totoo yan. May mga amigo ba kita sa budget? Sa kongreso? Oo. Pwede pa yan na-confirm sa Dahil ila. chesa ini, sa chesa Kaya dahil ang chesa, dahil budget digdi, dahil opisina digdi. Baka man pati under kang Department of Tourism ang chesa. Ibang pan ini. Kurong nga iso nasa tourism. Ha? Kurundra sa mga midbig kong nasa tourism. Oo. Siguro mas maray na ma-verify ta kimaray ha. Kaning bilog ang kwenta dyan. Ha? Okay, tayo pa i-research sa digdi sa 2nd District sa Legazpi. Ha? Yan. Okay, Kaya dyan sige. mga opisinang pwede involved dyan. Siguro sa tourism BP Henry, ano tayo na. Okay. Si Director Herbie, Ang aram ko kaya, ang chesa, baka man siya direktamente konektado sa tourism? Sa Department of pero Tourism? ang project mga Si BP Mark Henry is Lapid for ba tourism ang kontra yan? purposes na. Ang in charge kan chesa, si Mark Lapid. Siya ang pamayo kaya, tourism infrastructure and blah blah blah. Ang chesa. Iyo. Okay? Sige. Roger, so iyo yan, pito sana sa nag-attender kaso mga BP Henry sa public consultation. Yeah, Yan ang report, okay. Jomar Biendis. Ang meaning po kan chesa, TIAEZA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Ini sa mga programa ka na pang turismo, tourism infrastructure, na yung mga tugang ang gustong implementar sa Pilipinas. Totoo, babalikan tayo yan na mga istoryang yan. Ha? Joshua, good morning Joshua. Joshua? BP, good morning. Taon-taon, agi daw si Director sa DOT, Region 5. Kung wala si Director Herbie Agua, si Assistant Director tabi. Apo daw kung may aram sinda tungkol digdi sa ining public hearing kasahapon sa kwan sa TIESA na ginibo sa Santo Domingo kung igwa sa indang coordination tabi Joshua ha. Yan taon magabot kan office hours ha. Iyo, sigurado ako igwa may magkakaulong ka tapin may yaon yan si Madam sa Assistant Director kung si Mayor Herbie nasa travel ta dakulon siyang mga programa na gustong giribuhon. Igwa dyan kinawawalat pirmi na si Assistant Director kan DOT ha. Okay? O sige, go. Yes. Anyway, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga itong Bareta, may mga imbitadong kandidato, senatoriables sa opening program kasuod kan Palarong Bicol 2025. Alagad dapat wala nin pangangampanya. Ini ang naging pakihuron kan Department of Education sa kaagiman ni Regional Director Gilbert Sadsad. Bagay na ikinaugmaman kan mga taga-DepEd Bicol. Bayan sa magayon man sunaging mensahe kan duwang imbitadong senatoriables. Wara man nabanggit na parte ng pangampanya bilang sinda na lalaban na senador. Kaso banggi, nakaulay ka si Regional Director Gilbert Sadsad din na lipot na minuto mantang ongoing na programa opening ceremony kan Palarong Bicol 2025. Sigun sa iya, bako man DepEd Bicol ang nag-imbitar sa mga keynote speaker kaso banggi. Kundi kumbaga parte ini kan mga inisyatibo proseso man kan host city o kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Legazpi. Ang naging pakiulay
perfect kan na urun-urun kan DepEd kan na LGU as iba pang mga katuwang sa programa kaying Pagarong Bicol 2025 wara ning mga ngampanya bagay dito na wara man talaga ni nabanggit ang mga bisitang kilot speaker. Dabos na mensahe kan duwang senatorya boy iyo ang nakasentro sa Pagarong Bicol 2025 man sana. Kaya kaso banggi pagayon so naging dalagan ka na opening ceremony kaya formal ng binuksan ang Pagarong Bicol 2025. Ngunyan na aldaw ni na Lunes mapuuna na maglaban-laban ang mga Bicolanong atlet ang mga estudyante sa malalain na mga sport events. Nakalatag na mga playing venues sa malalain na mga areas, eskwelahan, digdi sa Legazpi City na pwede man na mahiling kan mga gustong mag-hiriling pa ni Vicky Henry kan na manalain na karawat laban-laban sa mga estudyante. Pero ang pinitawan doon ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad bako man so actual talagang laban-laban kundi sports sana mag-enjoy asin magkawat ni na tultol wara rin pasiruhay kumbaga mag-enjoy sila pipilion so manggagana para lumaban man sa palarong pambansa. Mapuon ang formal na karawat ng nilaldaw asin ang closing ceremony naman sini mangyayari sa Pitsa 29 aldaw ng Sabado punya na Marso 2025. Yan kami dito ang dagdag na istorya ang digdi sa lawas Joshua Bino DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, Karen Ala, may dagdag ba na bareta? Good morning, Karen. Come in. Minabalik sabi kita, dahil yung tabi ako digdibiti sa Legazpi Port Elementary School, ngunyan, nakumpirmar ka, so itinaabot na concern na nagkakaraytayan sa CR kan Sintra sa the Archangel Church, sa may problema ang CR kan Legazpi Port. Ngunyan tabi ibiti, sa pakipaguro niya to kay Nicano Aliguyon, ang coach kan Catanduanes delegation, kayaon kay digdibiti, ang delegation kan Catanduanes, person tabi isa na sa mga nagkakarao, paano palang tabi ibiti, may mga barado pala na mga toilet bowl, asin ang problema pa, kakulangan ang supply ng tubig, kaya ang nangyayari, minakararigot digdi sa CR kan simbahan, ang mga delegasyon. Asin sa sarap ng pakipag-ulay ito sa sarong maestro digdi sa Legazpi Port Elementary School na kabantay, kada floor may mga CR. Hindi, kay functional ang iba. Kung functional man, ang problema, kulang o kaya daing tubig. Okay. Ayan ka, BBP update. Anong delegasyon niya dyan sa Legazpi Port? Catanduanes ka, BBP. Catanduanes? Roger. Okay. Picturean mo, posta. Roger ka, Pero mga BBP. pangpan. As of now, guro no kahalaba ang pila sa inabot. Kaya katabi sa ngunyan, BP. Pero ang karaming sa Okay, pa mo niyang kinakapila? Oo. Katabot na kayo ng 7:30, ma-report kita kayo ni, tabantayan ka, tatulog taon, magkadarigot kayo niya mga delegasyon. So sa ngunyan ka, BBP, nagkatagwa na sindaki training, taon, mapuro ka rin isang mga ini. Anong oras na nagpila dyan? Nahiling sa pila? Si Abi ka, BBP, kan Coach Digdi, mga hapon, nagkatarigot ang mga delegasyon, digdi sa may CR, kan Sintra di Archangel Church. Pangyari sa maaba ka. Maringanitan na, tugutan dyan. Kasi bagay may nagkuhan naman dyan, may nagbabantay dyan, hindi ko dyan kinagbabantay. Roger, BP. Pero ang aram ko, gari may token ang pagkarigos dyan, Buda. Tama, Jing? May token, Buda, ang pagkarigos, Buda, pag toot, dyan sa CR. 5 o kaya 10 pesos. Oo. Pero, sus ko, gari. I-text ko daw si Mayor Garbin. Roger, Tabi. Ay dahil sa messenger pala. Messenger ko daw kang speak sitwasyon dyan. So, nangyari ang kaso hapon, tabi, Shara, Karen, Yes, BP. nangyari ang kaso hapon. Roger, BP. And bunyan, nakumpirma sa digdi sa caretaker kan CR kan Sintra sa Archangel Church, kumpirmado, nagkakaraytayan talaga sa mga delegasyon digdi. Ang reklamo,
kulang mo na ngayon at supply kang tubig, minapaaloy palalo, taba talaga iladalingan, tapos kung may training, Pangyari. Ipay ka sa to. Mapagalon ba na ngaya makarigos ka na pagkatapos mo magkawat garaban daplos mo dai ka lamang magkarigos bago ka magkaturog salbatan na ang kuwang kaan ang pulot kaan. Minapon pati yan ang gatol. Oh. Ano ba yan? Talaga, Ay, nako, uli. pasensya ka mga Ito, dumunod mo mga so in activities. charge dyan sa eskwelahan. Baka may tao dyan na in charge lamang. Tama, malas size na. Baka umabot dyan so head kang eskwelahan. Hapot mo, kung anong nangyari? Opo, BP. Roger Yo, to that. Mabalik baka kita. maglaog so deko aram mo sa school principal diyan o baka ma-in charge yan na tao makauron tatabi ta ipaabot ta ano yan i-message ko sa through messenger si Mayor Garbin para ma-action ng tulos yan sa lalong madaling panahon ha. Roger Okay. to BP. Mm. Yan ang update. Mabalik kita DBT para sa kulikado pang concern about gas. Karan ala. Pangyayari sa maabaka. Ano ba yan? Hapon pa sa nakita. Paguna ako bagay, hinarakadan yan. Ano po ka, Chief Premier? Sa ano ito, so, anong term na, may term na pigagamit yan eh. May term na pigagamit yan, so, habo kaya magamit kan pag term na Bicol? Garimarauton, Chief Premier. Abo ko, sa totoo lang, abo ko magamit kan term na ngayon, basta, abo ako, gari, malay noon, nag-relieve. Abo ako magamit kaan. O, buda, so tubig baga, so tubig, gari, so tubig, isa ikong pangyari. Ano nga na, Migo, ano sa term pigamit dyan? Dahil ka na magturo term, Migo. Ano? Labanan na sana. Maray pa, disente. Okay. Laptos mo si Manong Rick na. Ano ka na ngayon bigyan magparanap-alap kibikol tem malabanan. Ano ba yan? Hello? Ano? Dahil nutang ka pala. Yung mas nasa isip mo. Ipamalaban. Ha? Ang term nga ni, imalabanan mo. Ipuso. Awinda. Sige, Migo. Thank you. Ano ba yan? Hello, Karen? BP, as of ngunyan tabing mga oras, may anong ng delegasyon na nagpasaray-tayan digdi sa CR kan simbahan na nagreklamo man palan, sa sarok man sa napalan ang CR na naggagana. Ang CR na nagagana. Ano ko sabihin mo ka nagagana? Ano ko sabihin mo? Iyo sa nagpo-function, buda, inapot ko po caretaker ka na CR, ang bayad palan, 20 pesos Kada delegasyon sarong atlet na makarigos. Pero may CR naman sa kwan, sa eskwelahan. May CRDT, kaso nga ni, ang sinabi kan maestro, di man functional. So iba, kung functional man, kulang sa tubig. Ngunyan, sa nakakonfirmar sa digding na informasyon, nagreklamo sa mga delegasyon. Ganun ngayon, di preparado ang Legazpi Port, Elementary School. Dahil kung maski di mo na pagngaranan, tabata mga akipan, kauron na daw kung ano, may nakauron ka na atleta? Wala ka BBT, uli sa ano. Kung sasabi ano? Ano po, sa hapon po. Apo, sa before hilig. Ano nangyari sa Legazpi Port? Natayon ba sila dyan? Nagipila? Di po na, may gusto barado po. Buda din tubig. Barado daan sa BBT, ding tubig. Barado? Dahing tubig? Roger sa BBT. Barado na dahil pang tubig? Roger sabi. Kaso rin pa databi nangyari? Kailan pa nangyari sir? Kasi po, kung punta mo ya. Punta. Pinaka-una punta po namin dito, ganun na po. Kaso rin sila nagabot yan? Kaso kailan sila namating? Kailan kayo dumating sir? 21. Ay, 21 no? 21. 21? So, 21, March 21, barado na sa mga CR daw. Kaya na po function na siya. Apo.
Hindi na talaga, Bibi. Oh, dahil lamang 21, dahil lamang may report tulo sa otoridad na paradoan siya digdi. Yan ang ano, Bibi. Ako talaga ibang tulos pagi Ha? Ako pa sa school head ka, ayan. Sa tanungan, wala pa siya, Bibi. Sige pig-message ko na si Mayor Garbin. Roger, sabi. Si Mayor Garbin ang makaresolver kanta. Kumbaga, Friday pa yan, mag-ibang tulos ki pagi. Suplayan po kay Bumbiro Raldao. Nakaduang biyahe na. Tubig. May bumbero. Oo. Ang bayad dito sa mga pagdating sa mga delegasyon. 20 lang ang sigagad ko. Pang-consume mo lang. 20 pesos sabi dito. Okay. Dahil man kitang question, no problem kita dyan. Tayo man talaga dyan. Tangani na, mamantiner na malinig ang CR. Roger ang databi. Yan, okay man kita dyan. Mamantiner na malinig, yan, dapat talaga magtao kitoken. Roger, Bibi. Okay, pero duman sa eskwela, dahil na kinag-supply na water, fire truck. Wala pa sa ngunyan sa mga oras sa inibiti, sa IPA, pero ang susok sa impormasyon na nato ata, may mga nagdidikdima na taga-BSP na nagsusupply kitubig, tigdi sa mga drum. Ayun. Ano yan? Meaning ka. Ay, sorry. Okay, oo. Ayan Okay. sabi, BP. Babalik kita to. Confirm, naigwa ki nag-deliver man na tubig. Roger, BP. Ang problema lang, tabarado ang comfort room. Roger, sabi, BP. Ang nag-function, saro sana. Pero sana nag-function, tapos kulang pa ang tubig, magkonsumo man sa tubig, katul ang mga nagkakarigos sa delegasyon. Pangyari sa maoraro. Okay? Kailing ko kani, nag-araro sana, saro-saro nag-araro. Di mo pwede ka rin, di ba noon? Hilingon mo personal ang sitwasyon? Roger, BP, siga observa sa tanong yan. Di ka maglaog kung may nagkakarigos, taba ka ba'y makigkig? Ang kung ko dyan, paano sa mga babayi? Okay, BP. I-check mo daw kung arit ang baradong kanal. Itong kauro mo lalaki, ang baradong kanal, baradong CR. Roger. Kung sabihin, ang barado, so gamit din ang panlalaki. I-double check mo kung kumusta sa pang babae. Roger, BP. Yan ay Yo. concern ko pa. Opo. Kung barado man sa CR kang babae, paano na yan? I-verify mo, ilogod mo, kung pwede ka makalaog duman, makisuyo ka na mailing mo sa CR, ha? Roger, BP. Yan ang pick-up na investigative reports. Kanin sigurado. Iyo. Opo. Yes, Sige. po. Mabalik ito meeting 7:30, kamakalo pa kita kay ni Karan Kaya Ala. na magbalik ng 7:30. Tingon yan, miss. Mailingon mo kung pwede ka nang makalaog. Roger. Tabing iyo. Kung nagkatugutan, di dyan na pagliwanag. Iyo. Roger, sabi, BP. Okay, sige. Karan Ala, BP, News. Magbalik ang 7:30, sarong oras may kabanga. Di, alawi ko na. May oras para mag-verify kang istorya. Ha? Ako chinat ko na si Mayor. Chinat ko na si Mayor. Tabi, tangani na makaabot ang concern tang iyan. Tayan, ibigitamin ti dapat yan. Napangangaipo, Ang tatuya, tabi ng mga kababayan dyan. Hello? Ang termino ba kato sa iPhoning? Iyo. Pero guys, mas cute pa rin sa malabanan. Iyo nga ni. Kaya amigo, ang gigibo, after siphoning, pwede na mag-confess. Taya ang baga sa simbahan. Latosunta ka dyan na. Diretso na. Kinasay mo. Sarawayon ka. Ay, nako. O bueno. Pagkapon-poon. Nadiskuido tulos kita. Kiproblema. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Araw daw nindo mga tugang na sarong Pilipina palan ang nag-espiya sa Hapon kayto para masalbar ang mga soldados. Ang mga feature tapo sa padingit ko mabsebaran nindo, puro po tungkol sa babae, dahil ta Women's Month ngunyan.
Susog po sa research ni amigong Renen de los Reyes. Thank you, amigo. Diring-diri daw ang mga Hapon sa babae kampanahon kan World War II sa nasyon dahilan sa nagitindanin gulay asin ini po naglalako sa mga harong-harong kakatahawan kan gyera ang may ketong na si Josefina Guerrero. Nag-aagyan babae sa mga nakapila na mga soldados at kunusain ang mga ini iyo ang pinagdudurulagan. Alaga, dahil nila pinagdududahan kung anong ibang trabaho kay ni. Kampanahon na dahil ninda masakop ang Kamanilaan, alertado ang mga Amerikano sa nakaambang paglusob kan mga Hapon. Saro sa espiya si Josefina Guerrero kan mga Amerikano. Sa ibong naradoan sa iyang paghero, maski na o na madidipisilan siya dahilan sa kulog kang namamatian kan ketong, nagibo niyang maglakaw nin milyan-milya para magtaon nin informasyon tungkol sa mga base kan mga Hapon. Itinago ni Josefina ang informasyon sa iyang nakalap sa iyang buhok asin bado na may kurit nin mapa na palatandaan kung saan magpinagkukutaan o kung saan databi nagkukuta ang mga Hapones dahil may parong databi si Josefina nang didiri ang mga soldados na Hapon. Pinabayaan na sila na maglakaw-lakaw sa dalan pabalik-balik sa luwas kan syudad. Dahil kay Guerrero nasukol kan mga Hapon ang mga Amerikano, nadakop, nasusog ang mga Hapon kan mga Amerikano asin napulbos ang sa indang grupo paglipas ni nagkaperang bulan. Nadaog man ang persak na kan Amerikano ang mga ini asin padagos ng pinairarom ang Pilipinas sa siring na bagay. Kan ang Pilipinas, mga tugang magkaigwanin liberation kang uminaging 1946. Duman po naraman kan mundo ang istorya ni Josefina matapos nagkaperang soldado sa nagsabing may naramdaman sinang babae na may ketong na nagtabang senda na dapat na tawanin onra. Buhay pagka ito si Josefina, sinday niya dahil niya hunaon nan marka kan sa iyang pagtabang naging parte kang istorya kan Pilipinas asin nakatabang din maharay sa operasyon kan mga soldados. Siya pinagmidbid kan mga kan Amerika asin dinara sa sarong lugar sa Louisiana na sa pagbulong. Talaga siya po mga tugang pinagmidbid kang gobyerno kan Amerika at sa iyang gibo asin dinara po daw sa Louisiana duman ipinabulong mga tugang asin nagrahay kang ketong. Narahay ininin 10 taon asin pagluwas sa center dinumog ininin media aunin wala to asin tinawanin pag-onin onra ang sinabi ng persona. Dahil na nakabalik sa Pilipinas si Josefina asin ini naglaho daw na parang bula napag-alaman na nagbago siya din pangaran bilang Joey Lumax. Naaraman na sana siya nagadaan kaluminaging 1996 o haloy man adi 1996 pala nagadan ini mga tugang na babayi. Iyan po mga kaya si Josefina sigon mga tugang sa Philippine Veterans Affairs Office kan sa tuyang nasyon dahil ni sa listahan kan mga hirwe kan World War II. Kasi dahil maning pagmid na man na record na siya naging parte kan sinabi ng bagay, alagad maski dahil sa libro, dahil malingawan kan gobyerno kan Amerika ang tinabang niya sa panahon kang gyera. Iyo adi. Yan mga tugang ang mga dagdag na karaman sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Ang mga bareta masunod na makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahit ang at lahat, oh. Albayahit ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga darakula niya tong bareta o kaya ngunyan sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta, mga tugang digdipo sa GB News Express sa lado lokal. Opisyal na pong napunan ang 2025 Palarong Bicol sa Legazpi City kung saan masabak ang mga student athletes sa sarong simanang sports meet. Sa mensahe sa opening program sa Bicol University, Legazpi City, inumaw ni Deputy Majority inumaw kan mga speakers tigdi lalo na si Mayor Alfredo Garbin ang mga atleta kung saan 16 na eskwelahan ang pinag-okupar bilang billeting areas mantang kasabay sa main venues para sa karawat iyo ang Bicol University Old Airport, several schools sa sinibapang multipurpose buildings kan mga barangay sa Legazpi City. Siniguro man ni Garbin ang padagos ng koordinasyon sa Department of Education para sa well-organized as in meaningful competition kan mga atleta. Iba pa niya tong mga bareta, pinaginganyar po ni Tabaco City Mayor Crisy Lagman ang mga kababaihan na day paglimitara ang kakayahan sa buhay. Sa selebrasyon kan Women's Month, sinabi ni Lagman na sobra sa sanggatos na mga kababaihan na nagpartisipar sa baile sa dalan sa Tabaco Boulevard sa Seawall. Tinawan nindon kan opisyal na sa pagikan aktibidad na impagirumdum ang kababaihan o sa kababaihan ang sendang limitless na kakayahan asin dapat init tubudan. Mientras tanto, pinasalamatan man ni Lagman ang gobyerno probinsyal kan Albay sa pagsuporta sa siring na inisyatibo kan syudad ngunya na Women's Month asin Cityhood Celebration. Naglansa din ligtas biyahero traffic plan ang Police Regional Office 5 para mapagian ang magabat na bulos kan trafiko sa kalaban kan Andaya asin Maharlika Highway, partikular na sa mga peak season asin panahon kan kalamidad. Siniguro kan PNP Regional Director sa pagi ni Police Brigadier General Andre Dizon, katuyuhan kay din na mabawasan ang magabat na bulos kan trafiko, mga aksidente sa tinampo asin siguruhon ang kaligtasan kan publiko. Ang lakdang na ini papanginutan kang Regional Task Force o Task Group sa pamamayo ni Deputy Regional Director for Operations Police Colonel Roque Bausa sa suporta kang Regional Staff Concerned Regional Operation Support Units, Provincial Director asin City Director kang Naga City Police Office. Parte ini kang inisyatibo na mabugtak sa 24/7
7 Motorist Assistance Centers iyo ang mataunin suporta asin informasyon sa mga biyaheros. Apera kay ni mas pagpinag papakusogban ang checkpoint asin magakaigwanin dagdag na presensya kan pulisya sa mga mayor na rota para sa kaligtasan kan publiko. 9 makalipas ang alas 6 ninaga sa DCGB, aramo tapuan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol DSWD diretso daw ang schedule kan payout para sa AX report kay Al Armario. Oras naman ngunyan ang DSWD sa pag-release ng mga ayuda ali sa gobyerno nasyonal siring kan naek sa sintupad. Ngunyan na aga, pigilaoman naman ang halawig na pila sa covered court kan digdi sa Ibalong Village kan Taysan para sa ibang mga barangay digdi sa southern part kan Legazpi. AX na dakulang tabang man sa mga residente. Kasarong aldaw may mga payout naman ang DSWD. Diretso mga schedule dahil nag-aabol oras man na sinda para maitaw na sa tao ang mga benepisyong tabang kan gobyerno nasyonal sa administrasyong Marcos. Alarmario, DCGB. Iba pa niya tong Bareta, bagsakan po din sira nasa Ligao City na. Jimmy, nasalita sa report. Kamin, Jim. 12 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Okay na ang linya ni Jimmy. Jim, kamin. Iya, una digdi sa Barangay Tuburan sa Ligao an bagsakan area kan mga friskong sira kung sa ingabos na mga naglalako o nagninegosyo nin produktong dagat kadaklan digdi na nagbabakal para sa saindang panyenda. Anipig nga ngalas dati, Legazpi ang pigkukuhanan nin mga binanyirang mga sira, alagad base sa informasyon kan DCGB News, maski sa mga nagninegosyo nin sira dyan sa Legazpi, nagbaralyo na, digdi sa dahi masabutan na rason, ang ginibukan lokal na gobyerno kan syudad, nagdesignar nin sarong lugar, intensyon para sana sa mga para bakal ni na preskong sira, kumbaga iyon na ini ang bagsakan na area kung going sa first district digdi sa barangay pagoing barangay Nasisi nasa right left side ini kan tinampo nagluluwas na iyon na ini ang convergence zones kan gabos na nagninegosyo ni na sira nagluluwas na ang sentro ng Unyan kan bagsakan nin sira digdi sa tercer distrito kan Albay nagikan sa mga nagkadarakop kan mga parasira sa iba-ibang kadagatan yao na digdi sa Barangay Tuburan, Siyudad kan Ligao. Mga dagdag na barita, Jimmy Nagsalita, DCGB News. 12 makalipas ang alas 6 nin aga, may dagdag man na report hali dyan sa luwas si Joshua Bino. Pangapudan ngunyan kan Philippine Blind Union o PBU para sa gobyerno, partikular na sa mga legislador, natawan prioridad ang pagpasar o pagpapas sa batas kan audio description para sa entertainment plan kan mga blind so kaya mga buta asin mga visually impaired individuals. Sigun kay PBU Chairman Mr. Ching Ranyola, objektibo ka na pangapudalinda na magkaigwanan audio description law. Iyo ang tanganing mamantinir ang inclusivity kung sa inbagin ang mga persona na may problema sa paghiling. Iyo ang natawaring oportunidad na siring sa mga nakakahiling kung sa iyong patisinda o ining may mga buta o problema sa paghiling, pwede nang makapasiring sa mga sinihan. Kanakaaging Sabado, sa inot na pagkakataon digdi sa Legazpi City maging sa buong Bicol Region, magkaigwanin pagtatalabas ng sarong Pilipinong palabas may titulong Firefly, sarong audio descriptive film na ipinahiling sa mga buta as in visually impaired na mga taga Legazpi. Ipinahiling ini sa Pukumas Ulayno 50 mga blinds and visually impaired individuals sa SM City Legazpi Cinema
kung saan ang mga nag-participar digdi nag-enjoy asin nagkayo sindanin kay sipan na magin ang mga bata asin may problema sa paghiling pwede na magpafiring sa mga sinihan. Dagdag na Bareta, Joshua Bina, PCGB. Mientras tanto, gatos mga tugang na mga pamilya sa Tabaco City natapanin ng oportunidad na magkaigwanin sa riring dissenting istaran. Report halik kay Jomar Bien. Ginatos na pamilya digdi sa siyudad kan Tabaco ang ngunyanal daw matatawan sindanin pagkakataon na magkaigwanin mayon disente asin sa diri ng istaran ini parte kan ika 24 taon na anibersaryo kan pagiging siyudad kan Tabaco unsain na abot sa 139 mga residential lots sa barangay Buyan ang i-distribuer kan lokal na gobyerno kan Tabaco ana unambitan na mga pamilya iyon dati na nag-restar sa daga na pagsadiri kan lokal na gobyerno sa lawig na panahon asingunyan na pagplanuhan kan administrasyon ni Mayor Crisel Agman na imbis na para liunan mga ini i-award na sa nalugod sa saindaan daga tangali na dain na sindapa magka-pererwisyo nin toda kung ibabalyo pa. Apera kayan, abot man sa 230 mga pamilya sa barangay Magapo ang nakatalaan man na i-turn over ngunyan sa sainda ang mga housing units na alokado para sa sainda sa Hiraya Manawari Residences. Ang mga pamilyang ini iyon nagpaka-star sa laog kan 6 km danger zone asin ibabalyo na sindadigdi sa barangay San Vicente kung sa inyaon dyan ang disente manastara na Hiraya Manawari Residences. Apura kan duang programang ini na nakatara nagibuon ngunyan parte kan ika-24 selebrasyon kan pagiging siyudad kan Tabaco magkakaigwaman in project launching ang lokal na gobyerno para sa 3 residences sa ining condominium type na programa o proyekto kan lokal na gobyerno kan Tabaco para sa mga daipan ni na permanent istaran asin ini nakatalaan na itugdukman digdi sa Barangay Santo Cristo. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. 15 minutos mga tugang makalipas ang alas 6 ni Naga. Ang mga bareta masunod makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Konsi J. Pili, handang magsilbi. Kung si J. Pili, handang magsilbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. GB News Express. GB News Express. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB, Vice Presidente Sara Duterte kumpiyansa sa mga pambato ninda sa Senado na pinanginginutan ni Senador Bongo. Naniniwala ang Vice Presidente na straight na ibuboto daw kan publiko ang pigaapod na Duterte 10 ang 10 senatorial candidates ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi kan Vice Presidente sa virtual press conference sa Netherlands kung saan duman nakakulong ang sa iyang ama. Sigon kay Vice President Sara, posibleng dahilan kung dapat akong nata dai dinara o kaya ilang dahilan kung nata ta dinara ang presidente, ang dating presidente duman sa Netherlands asin para mapugulan ang pig-apod na black voting para sa Duterte 10. Dagdag pa kang Vice Presidente na dahil siya nagsabay sa campaign rally o maski dahil siya nagsabay sa campaign rally, sigurado niya na susuportaran kan mga Pilipino ang sinabi ng grupo para kay Vice President Duterte. Aram kang publiko ang mga dapat iboto asin pambato kang Duterte Group. Sa tinawanin doon na mga tunay na pagbabago may kinaraman digdi. Nangunginot sa mga nabanggit ni Vice President Sara Duterte, nasa top ranking ngunyan na sa ginibong mga survey na si Senador Bongo. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga istorya niya to. Mga tugang sa Lado Nasyonal. Rinuso po kan mga Filipino
hali sa Europa ang dahig, Netherlands, para magpahiling hinsuporta kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagkapera sa mga Pinoy ang hali pa sa Norway, Switzerland as in Italy. Nakadetenir sa ngunyan sa dahig ang dating Presidente para sa pagdangog kan International Criminal Court katagod ka na komiter na crimes against humanity sa iyang war on drugs. Pinuuna kan International Criminal Court ang inisyal na lakdang para maorganisar ang namatanos ang partisipasyon kan mga biktima kan madagong drug war kontra kan durante kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Inot ng sinugo kan nakagingal daw kan ICC ang Victims Participation and Repatriation Section na ramon ang proseso na pwedeng gamiton para sa aplikasyon as an registration kan mga biktima. Ang mga biktima ang nagsiserving testigo sa pagdangog kan kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte na crimes against humanity. Kasarong pahayag, sinabi man ni ICC Assistant to Counsel Cristina Conti na naghanda ang kampo kan mga biktima na magkonsulta sa Victims Participation and Repatriation Section para aramon asin tumbukon ang mekanismo na gagamiton sa irarom kang ICC. Ang mga biktima pwedeng magpartisipar sa gigibo na pagdangog o magsumiter kan sa inang opinyon asin iba pang concerns. Dinagdagan ka Department of Agriculture mga tugang nga alokasyon para sa vulnerable sector na beneficiaryo kan kadiwa ng Pangulo programs na nagpapabakal din 29 per kilo na bagas kaibahan sa mga sektor na ini. Ang senior citizens, persons with disability, solo parents, asin mga indigents, ang mga individual na prioridad ang benepisyaryo kanasabing programa kung sain ang mga bagas na pigpapabakal base man giraray sa mga bagas na pigpapabakal sa inisyatibo kang NFA o National Food Authority. Nagdisbirman hali sa buffer stocks kay inanunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. ng bagong polisiya na ini tulos na ipapautob sa gabos na lugar sa bilog na nasyon. Sinabi niyang ini tangani makabakal ang publiko nin mas baratong mga pagkaon as in basic commodities, partikular na ang mga bagas. Ipinaliwanag mga tugang kan Malacañang na dakulang tabang sa mga namanuaan ang pagtanggal kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa 45-day benefit limit, partikular sa mga namanuaan na nagsasairarom sa hemodialysis. Sinabi kan Palasyo na mababawasan ang pasanon kan mga tios sa buhay ang paghali kan PhilHealth sa 45-day benefit limit susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro nan pagtanggal kan PhilHealth sa 45-day limit may katuyuhan na masiguro ang mga serbisyo kan ahensya na mantinidong warang ulang asin problema. Nagtutubod man ang Malacañang na dakulang tabang ini para sa mga kababayan tang naghihemodialysis sa nasabing 45-day benefit limit kay to pigutugutan ang mga PhilHealth members as in maximum na 45 days of hospital confinement sa kada taon. Pero dahilan ka ini hinali na ini mas magakaigwanin inclusive approach para sa iba pang mga medical services. Bareta po sa ibang nasyon. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa.
Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus kesa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes
Yes po, abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Luwascan, Pilipinas. Na-discharge na po si Pope Francis kasuhapon sa ospital sigon sa medical team kan Santo Papa. Apisar kan pagka-discharge ni Pope Francis kinakaipuan kaining magsairarom sa 2 bulan na pagpahingalo sa Vatican tanganing mabantayan ang sa iyang kondisyon. Magigirumduman na nagpo na ma-admit sa ospital ang Santo Papa poon kang Pebrero 14 dahilan sa severe respiratory infection na yung naging pinakamalala na health issue kaini sa iyang 12 taon na pagiging Santo Papa. Mientras na sinabi man kan mga doktor na nag-asikaso asin nag-monitor kan kamugtakan ni Pope Francis na madidipisidan ang lawas kaini na maging fully healed dahil sa iyang edad. Pwedeng maghalo man ang maging proseso kan sa iyang lawas para maging fully recovered. Gikan sa iyang helang sangunyan, nagapahiling ang Santo Papa asin inabisuhan na daingo na magatindir sa mga darakulang pagtiripon o gumibonin mga aksyon na nangangaipon nin special effort. Bareta, mga tugang salado po nin pagninegosyo. Business news. Bigla na uman na mapautubo nin oil price hike na naman. May dagdag pong singil sa presyo nin mga produktong petrolyo sa aga. Mga tugang aldaw na Martes alas 6 nin aga. Kasunod kan tulong surunudan na si Manang rollback sigon sa Department of Energy. Sa gasolina, bigla uman na magkaigwanin aumento nin piso sa god 1.20 kada litro. Sa diesel, bigla uman na maaumento nin 30 sentimos sa god 50 sentimos ang pagitaas mantang ang kerosene nasa 20 sentimos sa god 40 sentimos kada litro. Nagkapera sa mga dahilan kan talaan na pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo ang pagkusog na sa tensyon kan Medio Oriente o Middle East. Pigpapalawig pa kan ground operations o pagpapalawig pa kan ground operations kan Israel sa Gaza asin ang stimulus package kan China na posibleng magpaitaas kan demand nin petrolyo siringman ang pagbaba kan inventaryo kan petrolyo sa Amerika. Health news, mga tugang dakula pampapel kan pamilya asin health professionals sa pag-aram kan atab na sintomas kan childhood cancer. Sigon sa mga eksperto sa salud, sigon sa World Health Organization o WHO, ang mga sintomas na ini kumpuesto kan mga minasunod: grabing kulog nin payo, day may paliwanag na pagniwang, day may paliwanag na kalintora, asin pagkulog kan tulang, asin kasikasuan o joint pains. Sinabi kan mga eksperto na importante ang early detection pero kaipuhan man na mangnuhon ang prevention dahil ang diet, kapalibutan as in lifestyle choices nakulaon ang papel sa childhood health. Oras Pilipinas 5:37 Ramon tadaw mga tugang ang kamugtakan kan panahon kasabay si Ariel Samudyo kan Pag-asa. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngayon na aldaw ng Lunes. Nakaka-apekto sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Samantalang nakaka-apekto pa man duman sa Northern Luzon ang Northeast Monsoon o Doros Amihan. Hindi man sa Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, nilalauman man ang mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat man na pag-uran, asin pagkikilat pagkaguldol. Paluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa Sirangan hanggang sa Norteng Sirangan at Mamatian, may banayad hanggang sa katamtaman man na pag-alod kan kadagatan. Agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5:47 nin aga, masulno pa dyan na alas 5:56 nin hapon. Alipurigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo.
Mga tugang sa Indong Nadangogan, GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz. Katawang po sinda Jenny Balyaran, asin ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa lawas. Sendong Nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kang TESDA, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, ang board member niya to, maasahan ta, makatawo, makadiyos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Bibi Girl, sa magayon na boses. Nagdadawag ka mo sa Morning Hirit. 18, bago mag-abot ang alas 7 na yaga. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay puan po na sabayaning proteksyong Liberaid. Liberaid Silimarin Capsule. Ang Liberaid Silimarin Capsule sa po na antioxidant. Asin natural yan kaya ligtas. Yan po nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liberaid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liberaid sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray mga tugang na ang Liberaid Silimarin Capsule. Isabay niya to oral now. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay.
Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa Baskog na Atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Hanapon lang po dyan sa mga butika kung may Liver Aid para po yan sa tuyang salud, asin karahayan kan sa tuyang atay. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, may bit-bit na bareta. Good morning, Karen. Yes, VP, para sa follow-up report, ini pa lang sa Legazpi Port Elementary School, 31 mga classroom, ang presenting okupado kan mga delegasyon, bako man gabos, pero mostly tabi VP, may CR. Iyon na ini tabi VP, so itig sarabi na may CR, pero ditisil ang supply kan tubig. Nangyari iyan during this time man sa nag-aatabi VP, sigun sa mga maestrang nakaulay ta, kaya ang sistema tabi palang VP kan mga delegasyon talaga, minaararok digdi sa may drum kan tubig sa may ground floor, ibibirit-bit sa mga ilarukan, pasiring sa mga CR kan classroom, na daing formal na bulot kitubig, kamaluyahon, sa ibong nalado tabi VP, so ibang mga delegasyon, pipili talagang magkararigot digdi sa may simbahan, ta na-confirmar naman, sinabi naman mismo Linda, na mas makaskas, kuda convenient ka pa paano, ang sistema duman. Halaga tabi VP, siya ngunyan, may nakauli kitang sarong maestro na nagbantay sa BTVP, ang lado, bago mag-arabot ang mga delegasyon, ipig-repair man pa lang sa mga CR, siguro man, para talagang may kaluyan talaga ang bulos kang tubig, mantang sa mga baradong aram sa mga maestro sa BTVP. So sa loob, ang sistema pa lang sa BTVP kan mga sa loob kan mga CR, naglilikda pa lang sa BBP ang tubig paluwas. Karen? Karen? Yes, hello, VP. Yeah, Oh, pakiulit, yan, go VP. ahead. Ano itong pagkatara mo na nawal ko nata na nagsabit sa dila ko eh. Anong pagkatara mo na so linya kang tubo haling siya naglilik? Pakiulit daw? Ang naglilik pa lang sa BBP, so sa loob kan mga CR, ang sistema, naglilik da sa tubig, paluwas, meaning, gano'n may problema ang salugan CR digdig. Gusto, nahiling mo? Roger sa BBP, kasi ko digding CR na may nakapaskit, barado, bawal maligo. Unya, na-confirmal ka sa utility digdi, na ang barado pa lang talaga dig sa BBP, susalog kang CR. Para, i-claim man kan mga delegasyon na nakaurong ka, may mga toilet bowls na mga barado man. Kung sabihin mo, ang mga salog, ang CR, baga may salog, di ba? Iyan, di may drain yan. Iguang ki-drain. May luho. Ito ang barado. Tapos nag-aagis, so naglilik so tubig sa CR, pasain sulik. Paluwas. Paluwasain. Paluwasain. Nag-aapaw sa tubig, paluwas sa may CR. Pa-drain ata, so... Di kung paluwas sa CR ang apaw kan tubig, apektado sa classroom. That's usually, baby. So, agihan lang kasi rin dito sa CR. Iyan ang gusto kong makonfirmar kay Ma'am Reggie Armudal. So, sa presente tabi, baby, wala pang yan. Iyan tiga Di mo hiniling tabi, Karen? Di mo hiniling? Di ka tinugutan na mahiling sa CR? Baby, kasarado. Di pwede man ganda bukasan, inspection o ilingon mo. Roger, baby, agtuman ko. alat ko na. Di ka magsakat mo yan, nag-report ka. Dapat hiniling mo na kuta ka sa bago. Di, yan ang saro. Sisan source mo ka ito na sinabi mong araw ka ito? So, utility worker tabi, baby. O, tama sa maray kaya, Karen, kung nahiling taki personal, kan sa tuyang matata, ipapaabot ang sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Ano? Ngunyan, kung sabihin mo, ang kada classroom dyan may CR, tama? Roger, tabi, baby. Ari nang din nagagamit na CR, so yaon sa classroom na yan na na-mention mo? Tapos pala sa BBP, may mga CR ang classroom. Okay. Pero sa informal na supply tubig, may tawag. Okay. Ang problema kang CR... Ano pa ang problema, di madam? Para sa dapat, wait mo. Ang kasing maligo. Pero ang tampo, madam kami nagkakaroon sa sige. Wait po yun na yan, mo. So, ang problema din madam, ini po ang harap ko. Iyo po.
Kaya ko di ko pagamit. Yung iyo man po, tama hindi ko kaya. So, nabuksan ko na kami dito uning CR na may nakapasting na barado po, bawal aligo. Unyan, nailim ka, medyo masabaw-sabaw to. Buksan doon ka. Barado uning drainage sa dito. Ako sabihon, ang barado so drain, may ang CR, ang sa lubagan sir, may luho yan, di ba? Ito ang barado. Ito ang barado. Pero sa toilet bowl, madam, nag-function ng barado din po yan, ma'am. Barado man. Apo. Barado sa talaga, Titi. Pero ang CR, pero ang classroom na may CR, ang araw ka ng sitwasyon. Ang ibang ang mga classroom sa DDT na may mga CR, ang problema masana, supply kang tubig. Pero igutin yung CR sa likod sa state, budadig sa pagdalao, information, tigagaramit sa mga delegasyon. Okay. So ang problema, saro-saron ta, number 1, may CR, an iba, barado, an salog. Roger, sabi DDT. Ikadua, maray man ang barado, pero kulang kitubig. Roger, sabi DDT. Ikatulo, so magamit kang CR, kay puan pa na magharok ng tubig po dyan sa baba pa taas para makagamit ng CR. Roger, sabi DDT. Sa kung nagkatatiri po, nagpipila man ang mga ibang delegasyon digdig, kaya nakatatari ko sa baba, medyo bago siya conveniente, mataas ka talaga, burugit-bit mo sa baldik itubig. Sabi DDT, salamat sa Diyos. Ay, uning yung mga taga-BFC digdig, tig-sarado ka laki tubig sa mga drum, madali man nagkaurubos diba? Okay, yaw na sa mga taga Bureau of Fire. Roger, sabi DDT, yaw na. So may tubig na ang sinda mismo ang dati anong practice sinda naghahatod kitubig sa mga drum o so mga atleta nagbubugta kitubig sa drum? Sinda sabi DDT, gamit ko alis sa truck, gamit may hose sa gamit, tigkakandig sa may drum. Sisa nagbubugta kang tubig sa drum? Mga BSP sabi DDT. Yan ang talagang usual practice. Magpuon kan mag-abot sinda dyan. Very good. So sa dapat pasalamatan niya itong maray, ining Bureau of Fire Protection. Kung sabihon, kung naguluya man ang tubig dyan, nasusuportaran kang water district, kan Bureau of Fire. Ang problema lang, taday mo magagamit kay basta-basta ang tubig, tabarado ang mga, ang iba, barado ang iba, na mga comfort rooms. Roger, sabi DDT. And na-confirm sa iyan, tigit sa may CR, sa may pagpapalaog sa gate sa eskwelahan. Pero ang CR na arog ka ng sitwasyon? Ang naano pa man lang kami dito, unidigding sa may printera ng sa may pagpapalaog sa gate. Iyo ang may nakalag na barado po, bawal maligo. Pero sabi, buwan man da sabi dito, sa likod sa may stage. Di ko na sinunod, di ko nabubuksan. Ang naano ko lang, uning sa may sa inutan. Okay. Yan sabi dito. Ang natahabo magkarigos dyan ining mga atleta, I mean, natahabo, natatala din sila na magkarigos? Tama yan sabi dito. Natatala din sila na magkarigos sa mga atleta dyan? Siyempre dito, kung nag-idali man, araw pa nila nag-iripot na, minataray tayo. Kaya kung hindi convenience, minaduro man sa simbahan, mas pare ang supply ng tubig naman, sa ali sa Drico, mas makukulong. Digdi sa eskwelahan, medyo pahirapan, maaraw ka pa digdi, nagtataray-tayan pa ngayon na nga yung digdi, nagtataray-tayan pa mga aking atleta. May nakapilang mo niyan dyan sa loob kang compound? Kami yung digdi? May nakapilang mo niyan na mga karigos dyan sa loob kang eskwelahan? Ito sabi digdi, may duwang aki. Oo. Bago na nag-alat nila, itong mga nagtataray-tay. So mga pang-CR kang babae? Ang sistema pala sa tinik-tinik, baka mas tulong babae ka na magamit sa babae ka lang, pwede na magamit. Common? Roger, sabi. Common CR? Roger, dito. Okay. Sige. Ayan, sabi. Sige. Di ko niyan araw ang sitwasyon kanila. Dapat reported na andyan. Aram iyan ninda since na magpuon pa yan. Okay? Yan, ang gusto ko pang maabot. Kaya mag-abot kita kay Ma'am Virgin Almudal at Assistant Principal Digdi. Mabalik kitang 7:30. Mura pa sa ganyan. Sige, Karen. Ayan, sabi Titi. Mabalik kita sa 7:30. Karen Ala, Deputy Minister. Kung sa yun ta daw itong report ni Karen, saro-saroon ako i-chat ko si Mayor Garbin. Ipaabot ta kay Mayor yan. Tasailing ko kung ano ka ng sitwasyon. Dapat madali ang ang aksyon. Hello?
Hello, VP. Good morning. Morning, Migo. Isolated case man lang siguro tabi. Iyo nga nang hiling ko kaya pig chachani-chani ko, kumpira ang comfort room na barado, kung ano, tanga, kung ba ko manggabos, baka saro man sana ito, di ba? Pero regardless kung isolated case yan o saro man lang yan, Oo. ang impact kayan sa image kan Legazpi. Iyo nga ni, mig-araw kan sa tubig, maloy ang tubig, nagaharok so mga taga Bureau of Fire. Iyo po baga. Oh. Panguna ko nga ni, kanso na interview mo dati sa ito, sa DepEd ba ya ito? Iyo, si Mr. Season. Dati, ang pakadangog ko, 90% na itong prepared. Oo, oo. So siguro, saro yan sa 10%. Kaya dapat ko. Iyo man. Oo. Oo. Tapos, Lipi, gusto ko lang yan na i-connectar sa sarong issue pa na nababasa ko sa Facebook. Nataan araw ka na sa dayoto na bagay, dahil kayang gastusan para maayos. Iyo na nga ni. Oh. Pero, suping sasabi sa Facebook na 1.3 billion na pagpailaw kan mayon, gustong ipursige. Iyan ang pagtantod, pag-irestoryahan tantaon, igwan akong nakuang data tungkol yan. Iyo tabi, may ano ka na kayan? Info. Igwan akong input. In fact, Migo, kaso hapon, nag-public hearing da San Domingo, nagabot bilang sa Guramoy. Info. Buda, may unbudget pa lang mananggad kanya, unsa gaa? 1.3 billion? O ta 700, agar 500 so inot, phase 1, phase 2, 700 eh. Isipin mo tabi yan, 1.3 billion ang cost ng project. Kung madagos man iyan, mura ano ang gastos bulan-bulan ka na kuryente? Iyan nga ni ang dapat ilingon ta, itong CHESA, anse na palagi gibuhon, feasibility study. Takon feasibility study, malawas yan, kung pirang consumption per month, kang kuryenteng o baka solar o whatever, ang plano, di ba? Tabi. Tapos, kung ang purpose ninda para sa tourism, para sa kuya, mas maray na let nature, live nature on its own. Yes. Mas atraktibo yan sa mga, lalo sa mga foreigner na turista. Ayan. Mas atraktibo yan kaysa araw ka na papailawan mo. Ayan, oo. Di po ba? Isip mo 1.3 billion, tira na ko taan magagamitan ka ng maray na proyekto para sa tao. Oo, okay. So, yan tabi ang nahiling ko Pagaw na dyan ko sa 1.2 billion, pero ng CR kan magigibong maray. Iya magatabi, magtitig sa harong CR ang kada harong. Kaya, okay. makahirat man tabi. Yeah. Okay. Sige, Migo. Salamat ha. Ta. Babalikan ta pina-research ko na sa pigapacheck ko sa mga pag-iribat ha. Kaso hapon ugaring ta at sa kaurong ko si babalikan ta to yun naman 7:30 to 9 ta. Pero ini mga tugang na problema diyan sa comfort room, ako sa linggo baka man sanay. Kaya mga pag-iriba, pakiikot nindo sa mga billeting areas ngunyan. Taka nakaurong ko si GM Rico Salazar. Ang problema nyo talaga, so kung paano masuplayan ki dakul na tubig ang mga billeting areas. Kaya nailing nido dyan nagihan ko dyan sa Bagong Bayan, Central School, may naka-standby na fire truck. Na pwedeng sumupply ng tubig. Yan ang pinaka-concern ta eh. Baka isolated ito. Kaya pigtatsani ko kisaro-saro. Pero ang CR, ang dahil nag-function, nata yan sitwasyon na yan. Pigsasaro-saro ko ta. Sa ibang lugar, sa ibang mga sa iba tabi na mga billeting areas, di man akong nailing, di man ki-report na akong nare-receive na reklamo tungkol dyan. Ha? Good morning, sir. Aram na konsisay ang basolon sa pigparaasikaso paano sa mga masyado ka na. Good morning. Opo, nasa GAA po budget ng Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting. 750 million posted po sa GAA DBM website. Iyo po, 2 phases pala niyan. Phase 1, garo 750.
2020. Mamaya, klaro ko, ikwanta, ano yan ha? So, phase 1, 2 phases yan. Phase 1, 750. 2024. Tapos may 500 akong nailing na pinadala sa kuya. Kan sa tuya, mga tugang na mga parantabay. Kaya nasa 1.2 billion sa laog ki 2024, 2025. Kaya, totoo, papadaman ko man ka Diyos sa sudiuti na baka may aram sinda kaya. Diba? Tabi, may kinaraman dyan. Ang nasa likod tabi kan programa, iyo ang TIESA. Ang meaning tabi kang TIESA sa mga gay baga. Sabi yung kan, ay, ngaya TIESA. May meaning yan sa day. Di ko lang ma-recall ko. Pero ang TIESA, gari magayon. Diba? Pero ang meaning kang TIESA na tabin makondukta ko takaan ki public hearing, iyo po ayrat ko na nga nito, tourism, infrastructure, wala, lugod na pangyayari sa, ayun na nga nito, so, tourism infrastructure, basta something, economic zone authority, something like that. Wala, lugod, so, pigbabasa ko kaso bago, base duman sa report ni Jomar. Ay, ito pala, nasa may kaya akong nahiling na Jessica sa bago madali lang po. Yan, tourism, ito ang TIESA, meaning kang TIESA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Mamaya, babalikan ta iyan. Ta alas 7 na, mga tugang hindi po sa tuya na programa. Buda, ipapaabot ta kay... ako sa ko, yung man lang inang concerns, very, pwede na sabihin isolated dyan. Pero ipaabot ko tabi kay Mayor Garbin, taon-taon tabi ipa-chat ko na lang para makauron ta mga tugang may kinaraman dyan. Buda ibapan na mga pwede niya tong ihapot, mga tugang sa alkalde may kinaraman po sa pag-host niya to kan Palarong Bicol, dito po sa Legazpi City. Ilang taon baga na kang last year host man sa Legazpi pero nasa iba-ibang lugar mga tugang kanalbay sa mga events, pero ngunyan kita na talagang host ka ini may kinaraman po sa sinabi ng aktibidad. Good morning tabi kay Madam Melinda Wee ng CMD. Uy, sa mga kwampalan sa mga nagtabang para sa satuya tabi na tabang duman sa biktima ninsulo sa Banuyo Pilar, Sorsogon. Nung ngunya na simana, baka ma-deliver niya nato sa mga school supplies, naka-coordinate na kita duman. Tabi sa mga school supplies para sa elementary and high school. Ito sa immediatamente pangaipo. Kaya sa binakaltang mga gamit, perang bulan na sa nabaga patapos ng klase, magagamit pa ninda ito tabi sa next school year. Para duman sa elementary and high school, yan po sa Banuyo, may nakaredy na kitang mga mga school supplies. Buda, salamat pa lang karatita Marie Honrado. May pinadras akong mga tsinelas digdi. Mga tsinelas tabi digdi sa istasyon kan DCGB. Sa nakatipon kita kit 30 pera yon, 31,000 something, 31,500 yata. Tamang-tama tabi na pang bakal takim mga school supplies buda iba pa para duman sa biktima din sulo ng mga estudyante tabi diyan sa Banuyo, Barangay Banuyo kan Pilar, Sorsogon. Salamat duman sa Anonymous na nagtoki 20,000. Si Anonymous Benny Padi, salamat. Buda si Attorney Mina Villamor. Yan. Padara tabi sa GCash. Si duwang sarong doktor, buda sarong engineer. Nagtaw ki tag 25. So pinick up ta dyan sa Aquawell. Buda so dyan sa pinick up mi sa Lucilo Eatery sa Washington Drive.
salamaton po, boda baka may nalingaman ako. Garo yan tabi more or less, nakali kung nakatipon kita ki mga nasa 31,000. Tamang-tama po para duman sa 100 plus. Garo 114 ito na mga estudyante na tatawan niya to ki school supplies, kasabay na po sulaugan. Ngunyan, so Eagles Club, sabi ni Engineer Mer, matuwang sinda para madagdagan ito. Nagalat-halat mi lang para ngunyan pong simana, may deliver ta na po duman sa Banuyo, so mga school supplies na pigtarabang-tabangan ta, tabi na itao, duman sa mga estudyante. Ha? Salamat kan sa pagantabay. Goodbye, mabuhay.